Ego. Reka ndakubwire ukuntu byagenze. Twarahaga vyinshi hama umujama Yuhega Mene yarigeze kuneguza, arambwira ati: "Twebwe kugira duhitinge, urazoraba tuje ku mupfumu, turaba ukuntu tworondera hit." Ama jewe naramwankiye. Kubera iki? Ho muhira ntibavyemera ivyo bintu vy'abapfumu ibiki. None tukiri aho nyene, muhiri wanyu rero ntibemera kuja ku Yes, bakunzi ba Nyishu Media, mwabonye yuko twabonye umuntu asa n'udakomeye hatatuvugishije. Rero twace dushobora kuja kurondera umuntu w'umugenzi wiwe baturangiye, bavugana ibintu vyose. Araguhamagaye, banza umwitabe, nta ngorane. Rero twaciye tubona umuntu w'umugenzi wiwe baturangiye kugira ngo ashobore kuduha amakuru yiwe yose, ashobore kutubwira ukuntu bimeze. Guys, batubwiye yuko ari we basangira ibikorwa byose, batubwiye yuko ari we buri kintu cyose bagisangira, akabisi n'agahiye tugasangira. Rero twamusanze muhira iwe, aho yaciye ashima kutwakirira mu nzu yo hejuru iwabo n'ababosi ni hejuru. Guys, rero yaciye ashima kutwakirira ngaha kugira ngo atubwire amakuru yose ukuntu bimeze. Nahagiye araje, baramuhamagaye muhira, sinzi ngo agiye kongera amakara kumbabura, acagaruka atubwire neza ukuntu bimeze, kuko tubivugwa ko yuko ari we imbere yuko aza gusarira hajya ari we muntu wa nyuma baherukanye kuvugana, kandi nabo muhiri wabo ntibaramenya ahantu hari. Rero nico gituma twashoboye kuza kugira ngo tumenye neza amakuru yose, tubimenye neza, kuko biratangaje kubona umuntu muzima w'umusore afise inguvu aza kuryama hariya munsi y'ikinani, munsi y'ikiraro, mu gifurege indani, kandi igifurege kiri kwibarabara. Ni mu kiringo rero hashobora kuza ikintu icyo ari cyo cyose kikamugirira nabi, kandi urumva kimugiriye nabi uca usanga ari ingorane. Rero sindabicishwa amajambo, reka tumurindire aze. Avuze yuko mama we aramuhamagaye, agiye kongera amakara kumbabura. Tumurindire aze, kumbure ngira ntateba, muga aratevye. Bakunzi Mishu Media, mwihangane, nta kibazo. Ariko ibibazo byose tuzobikemura, ndazi bizogenda neza, muzomenya ati ibintu birameze neza. Bakunzi Mishu Media, rero ndababwiye ati ibintu birasa neza cyane. Reka tumurindire aze, reka tumurindire ashike kugira ngo ashobore kuduha amakuru yose. Muraza kuronka amakuru meza atohojwe neza, kubera vyose ni hatari kandi vyose ni ku mugaragaro, nta na kimwe mutaza kumenya, nta na kimwe mutaza kubona. Naho rero tumurindiriye kugira aze. Gusa rero urya musore ndiko ndamuraba, iyo asa nk'umuntu yoba ariko arapfumura, canke iyo asa n'umuntu yoba yaragiye ku mupfumu runaka, kuko atagiye ku mupfumu naho ashobora kuba afise amashetani runaka amutera ivyo bintu, ashobora kuba afise amashetani runaka rero amutera ivyo bintu kugira ngo akore ibintu nka bijya, kubera umuravye yasa n'umuntu ariko arasenga, kandi ntiyashaka umuntu n'umwe yomuvugisha, ntashaka umuntu n'umwe yomuvugisha. Rero ni mu kiringo rero twavuze ati reka tugende turondere uwo mugenzi wiwe, kumbure tumuba. Okay, rero none ariko ndababwira yuko amakuru yose none haragarutse, ndamubonye. Bana gushira amakara ku mbabura biragoye. Araje aduha amakuru yose, aratubwira yose ukuntu bimeze. Bana baba ahantu heza hari akayaga. Bana ni muri étage kweri. Hewe, amakara ku mbabura kuyashira ko biragoye. Urya yari mama waguhamagaye? Yari muzee kweri. Yari muzee. Ego. Kumbe hajya ni wari utetse muhira? Nije naritetse kweri. Pole sana kweri. Reka tugire n'ingoga rero ntibave bizigira. Ego, vraiment, araba. Hajya ku mazina bakwita gute? Baitwa LG. Urabona rero LG, twebwe ryari nari ejo nariko ndagenda ntembera, ndiko ndagenda nyene ntembera, cambona umuhungu w'umuborayi hajya kuri station hajya haruguru, acambwira yuko hari umuntu hariya mu musi y'ikiraro, munsi ya kijya gifureki, acambwira yuko twogenda tukaraba. Tugiye kuraba dusangana umuntu ntiyigeze atuvugisha, nta na kimwe yigeze atuvugisha. Wamengo ni nyamuragi mu majambo make. Gusa aboneka ko avuga kandi aboneka ko yumva. Rero mbagije baca bambwira yuko hariho umugenzi wiwe bakunda gutemberana, ahantu hose agiye nawe aba ari hari. Baca bambwira ati we rero umurondeye guha amakuru yose. Rero mu majambo make sinzi ukuntu yitwa, nimba hari umugenzi ufise mw'iyi minsi utari kurabona n'uwo nyene, twagoma mu majambo make utubwire yuko uwo muzi. Ndamuzi vraiment, kubera asharaze n'ikintu c'imisi 3 tutamubona muhira. Kubera ubwene turanabana, tubana muhira hanyene. None ko bambwiye yuko ari we mwahora mukunda kugendana? Igihe agenda ntiyagusezeye? Oya, igihe agenda vraiment ntabwo yigeze ansezera. No bambeshi. Nta na kimwe wamenye? Wapi kabisa. Eba. Erigi, none wewe umukiringo mwariko murakorana ibikorwa, umugenzi waragenda hagahera iminsi 3, ntugende kuraba ngo ubaze ati ibintu byifashe gute? Twararondeye, twarabuze, n'ubu turacarondeza. Eba, ntabwo tuzi n'irengero ry'iwiyo kweri. None abo mu muryango iwabo, muri famille ho, nabone ntibararondera? Bararondera gusa ntabwo baramenya ahantu yo bari. None nk'ubu bibaza ko yoba ari hehe? Sha, ntituzi, twe tuzi yuko baba baranamunize, banamuteye kanci. Bo mu majambo make je rero hajya yitwa ndi urya muhungu? Ujya muhungu wa mitwa Higameni. Hegameni rero uvuga yari yambaye akanani, yari yambaye agakofero gatukura uko, kera. Gusa nta mupira yari yambaye, yari afise indobo irimwo buji indani. Atambaye, aboneka yuko ariko arasenga ibintu vya kera vya kiranga. Nibaza ko yoba ari uwo nyene. Nuyo vraiment. Umuhungu afise inkovu ngaha nkungu. Afise inkovu nyene iri ngaha, afise n'akantu K'urudede. K'urudede mwizo. Yari yambaye urwo rudede. Nuwo nyene. Nuwo nyene. Hegameni. None hari ico woba ubizi ko ivyo bintu? Ivyo bintu vraiment nwanda kubeshe Oya. kabisa. Oya, tubwiye. Oya, ntabyo. Usanga ubizi, mon Oya, frère. vraiment. Usanga ubizi. Oya, je kwivyo, je nabonye gusa nk'uyu uwo Hegameni twegeye haraheze nka 3 jours tutamubona muhira. N'ubu ntituramenya irengero ryo, n'ubu turarondeze, ntabwo turamenya ahantu yo bari. Sawa, umunsi wa nyuma umubonerako hari ryari, hari hehe, mwari mu biki? Umunsi wa mbere mperuka kumubona hari kwa kabiri. Kwa kabiri niho ndamuheruka, niho twanatemberanye, ariko ku mugoroba. Ku mugoroba ngiye kumuraba muhira, kubera twaratemberanye gushika saa 9. Ama 6h ca ndagenda kumuraba iwabo. 6h ngiye kumuraba iwabo, bambwira ngo ntaho hari n'ubu rero ebana. None wewe umaze kugenda kumuraba akakubwira ko atawuhari, wewe ubwo ntibikeka yuko wowe uri mu bantu boba barakoze, bari mu gikorwa cyo kumunyurutsa? Oya, wapi kabisa. Oya, we gusa mu vyo mwayaga nta kintu c'agasorobo wumva, nta muntu bari bashwanye basi? Oya, nta numwe vraiment, arasha ntiyashwana kabisa, ebana yarimereye neza sana. None we mu vyo mwakorana nta kintu basi na gatoyi wowe uzi coba cavuyeko kugira ngo agende? Je Gameni twakorana na nyene ibintu by'imiziki, eba nange uravyumva, twakorana imiziki muse tugakubita show, ebana ibintu bitesa gusa. Mu majambo make mwari n'abaririmbi? Twarabaririmbyi twese. None ko bambwiye yuko nimba ngo mugiye kugorora amajwi mwagenda mujanye ahantu hose, ngo mugiye mukagenda mujanye, none wowe uzi? Oya, we nawe ntuduhinde, tubwize ukuri nimba hari ico ubizi ko nta ngorane. Oya, nta na kimwe nzi kabisa, nta na kimwe. Abagenzi muravugana utuntu twishe basi mu vyo mwoba mwarayazi. Gusa wapi kweli. None mu vyo mwoba mwarayazi nta kintu, nta kanosiyo na gatoyi basi wowe utubwira ati ico bacyatumye ishavu aho ryavuye kugira aze kuba hariya mu gifuregi ni giki? Reka rero basi ndakubwire, gusa ntuzovuge. Oya, sinshobora, oya, Arishe, sinshobora. Apana ngo kuri kamera ngo wose ngo acabona, ndibaza nta n'ibyo abona. Oya. Reka ndakubwire. Yego. Reka ndakubwire ukuntu byagenze. Twarahaga vyinshi. Hama umujama Yuhegameni yarigeze kuneguza, arambwira ati twebwe kugira duhitinge urazoraba tuje ku mupfumu, turaba ukuntu turondera hit. Ama jewe naramwankiye. Kubera iki? Ho muhira ntibavyemera ivyo bintu vy'abapfumu ibiki. None tukiri aho nyene, muhiri wanyu rero ntibemera kuja ku mupfumu? Oya, vraiment ntibavyemera. None ugiye ku Kabisa. mupfumu wewe bari kubimenya? Reka, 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 birabujijwe muri famille. Duga ku ngingo ntacyo. Yego. Amahegamene arambwira ati gogiye kugira meeting nzoruka ngiye ku mupfumu. Nico gihe rero niho twaruka kuyaga no ku mugoroba mu masaha 9. N'ubu sinzi ko baragiye. Okay, akikubwira mugende ku mupfumu, we wamwishuye gute? Waramwemereye canke wamubwiye ati? Je naramwankiye kabisa, je nambwira ati bara je ivyo nivyo bintu je ntojamo, mega ari hit nzoronka, hit je nzoyipambanisha ukunyene kandi ndazi ko nzoyironka. None amaze kukubwira muje ku mupfumu ukanka, wewe umaze kuvyanka ukavuga ati wapi, sinshobora kugenda, yakubwiye yuko azobandanya agenda canke yakubwiye ko yabihevye? Je yambwiye ati je nabihevye, ngo je yabwo ndabihebanuye ko hari umugenzi wanje gashaho c'ubitoka. Amaro naca numva ni fresh kweri, sinzi uko baragiye cankwe yagumye kurya nyene. Noneho hantu twamusanze ko yari afise ibuji, wumva hari aho vyoba bihuriye n'ivyo yakubwiye vyo kuja ku mupfumu? Ndibaza birahuye kabisa, vyoba bihuye. None rero ikintu kihari, basi twogenda mu muryango iwabo, muhiri iwabo, tukababwira basi aho twamubonye, nimba bavuga ati tujye kumukurayo, bakaza tujye kumukurayo ko hakiri kare. Nta kibazo, tugenda muhiri iwabo. Iwabo woba uhazi? Ndahazi vraiment, muhiri iwabo ndahazi. Nimba ari muzehe wiwe dusangaho, nimba ari mwene wabo. Hama muhiri wabo tugende tubabwire yuko umwana wabo twamubonye. Sawa, cameraman, reka tugende muhiri wabo tumubwire. Kabisa ba. Bakozi b'icumi. Ndumva.